Aja Mia iko Durga Puja Phaipuro tini ni achuko Lolil Bazar tu NIT ni kaisa bridge tongo a jaga o tini ko saisa sela tai buri por pai koi puja na ni bere meni a jaga o porno khorok buri chini thuruk sarok re lolil ko Kalikapurni porno kasoi mardur bukha tokha tai sela khai kuno rokom sakbaisi wi kharka ke burinya khai romanyar khabor burinya hoyto rep khaika jeng burinya lasso thangar kalaijak manikha aboni bagai jeng tabo bikhu khayo tai prosasono sao borno taratari gretar khaijang thong hayakai obotebo kotor andolon nai obono je rep khaijani mung abo je o rep khaijani mung rongke kaisa tongo Kamal Mia te kaisa tongo Kalamia te kaisa tongo Amir Hussein ke te kaisa tongo Anwar Hussein hingke borongno jenggoton sinika hingke borongno judino taratari romnang thong proshasoni thanang dabi khetai sinoro tabo bordomane mukhyamantri manoniya Biplop Kumar Debno bang saklaina nayo oboni action taratari khai obo hai samungrongno taratari bondo khairana nengthung obo jaga obo jaga hingke Lolil Bazar India ke tiru hawa fortune Ngejarak dulu. bridge tongo Lolil Bazar paramene ekta bridge pago bridge kan abo thangoi koyekjono senior borok 4-5 জন হয়তো লামা পাস হয় না বড়ি বিচারা না আলাপ খাইনে ব্রক
Taimia je bongoni on manus ko tam tong ungkai celana alka klai kisem madu sosial bolina romai alka klai in din time sa samoyo kumun jakan ibo osanai firman samoy sini borok kenapa nih ke public rong nih kok sel mungkin celana bui rohor ka berinya kai borok rom fe ka mah kok sel ama hai kok romai borok alka kata mutkok setelah beri borok alka kata jarak kasunai erpore sini borok aing rani bazar ba unen sene puda nai bilkul ka payment সময় gona buchla bono bonis hanmane bo atagani tabu kena rong mul dai bitam nai mul dabi tabo pulis ni bor nirboron do hen bor ni aini mape bor kam khailai dosu jorte aini tong bongni dosi tong dos ni bongni aini bor sasti manai obonu bor kam khaitongo asu bono bati